Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kalafeng agkakadwa tayo manay niti tangatang mangpasangbay dito'y programa tayo babaan kanay Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Shout out pa'y kados ngay. Shout out iti Trondillo family DJ San Jose Bagao. Narag family dito'y Ajat Igig Cagayan from Ami Trondillo. Kablaawak man ni Labsco, Julius Panico, ditanay Tublay Benguet, nagtaod ken ni Rosario Parica. Shout out iti Talyer Boys, iti Alicia Isabela, nang runa ken ni Chief Matusalem del Rosario. Shout out iti Bacani family kan Akgaw family from Eddie Aris Cons. Tablao ken ni Jomar Castro ditanay Aringay La Union. Alang aruden intay bukit kita na ti surat ti pagayam tayo ang naglingad di tinagan Pidong iti probinsya ti Pangasinan. Kastiman ti surat ni pagayam tayo Pidong. Ken ka Mang Bianong, umunay ti amin, yabrasak man tinabara akablao kaw kada kayo amin mangbukbukal iti Lady L Productions. Sapay kumatasan kayo maumuma amang ipatpatangatang kadagiti drama yo makaititad adal kan liwliwa kada kami amin dumdumngeg. Supporter dak manipot ide nga aging gaita Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinagan Pidong. Nakapagsurat akmay takayat kuman nga idatag to'y pakariribukat iti agdama. Kastoy man nga irugek ti amin, Mang Bianong. Agyaman at tayo naklon nagmatlangin ti kapintasan adayag iti panagkitak. Ay sus, inaklon ka lang arodan. Ngam humirit ka pa'y lamang pasablog kanyak. Talaga magingin. Bayat abo may bayag amat-matmatan ka kat nakarkaro mat apong pintas ka. Ati mo pa'y artista ka nagnagan mo. He, nagpintas to pa'y ni Arsi Muñoz. Napimpintas ka Awanan ti makitak nga umasping iti kinapintas mo, Arsi. Di mon sobraan, tamaan no jakton mamati. Mamati ka no siyak ti mangibaga, tajak ammo ti agulbod. Pudno amin ibagbagak. Sika talaga. Ay ayatan ka unay-unay, Arsi. Nakaragragsakak iti panangaklon mo kanyak. Kinumpletong ti biyag ko, Arsi. Nobyom ka din da dya adaryaw, Arsay. Wun tatang, inaklon kon ti panagayat na.
Inaklon mo, ngam di mo pa am mo na iti kinatao na. Naisarsarong lang dito'y lugar tayo. Tinapatagkat na saya at atao, tatang. Kasano ama ko nam anasaya at atao no di mo pa am-amaw. Nagadayo ti lugar da iti kagayan. Amok diyo la kayat ni Dario para kanyak. Tadiyo kayat amay kamangak iti adayo. Diyo ngamin kayat amay adayo ak kada kayo. No bilang tamaki asawa ak ni Dario. Saan mo't akasta anak ko? Ang siyempre, kaya't kumot nga amumpay nga umuna ti kinatao da iti adaryo Ang mga numang lukluko lang. Amok adi naklukluk ko ni Dario, tatang. Ay ayatan nakday jay. Ay, sapay nagtangkan ti ulom na mainlabkan. Awanan ti dengdenggam apulaws. Day talatan pusom ti sursurutam. Gaputaan mo ka na talagadak ka ni Dario, tatang. Di naktulok kun day jay. Uuray kitaan nyo. Baybay amlatan da Dario ken arsilakay. Panagkitak mo't kadaku adaket agin inayat da. Agin inayat dalang Ngam sa baling nga ron ti agparparik na kanyak. Awan mo ti makamamukan ko na dito lugar tayaw. Tanay sarsarong lang ditaw. Awan ti pagdamagan maipapan iti kinatao na. Adamot Facebook na. Di ijayon ti pangkitaan ta. Mamin ano mo't lang ngay ti agaramit iti Facebook account. Ha? Awan lat pa nagtalag ko dita. Anya nga ron ngay ti aramiden ta. Tapno maamam tayo iti husto ni Dario. San abalay? Kasaritak tulaangan bakay. Adaw, ti kayat ko adamagan kan kuana. Arsay, kaano nga umay dito'y balay ni Dario? Apay, tatang. Agdamdamag pagdamagan nakmay. Mas daawak ngamin damdamagan nyo no kaano nga umay ni Dario diti balay. Kat saan nyo mo't asigod adamdamagan day ta. Kaya't kumot ama kasarita Adaw, ti pagtungtungan may. Nalabit nga umay sumarong karinton rabi ino bigat, tatang. Kasta Nasayaat nga raw. Takasaritak man itinalapan. Kanayon ka sumarsarong kar dito'y balay. Ngam saan tapay unay nakapagtongtong taw. Tada kayo mo't kanayon kini Arsita agpatpatang. Tata. Kaya't ka ama-amo na imbag. Nang runa kat nobyo na kanta anak kaw. Tata. Ay ayatom ka diya talaga ti anak kaw? Oo, tata. Ay ayatak unay ni Arsi. Napudno ka kadimot lakan kwa na. Uwan, tata. Nasayaan. Mabalin nga ayabam dagiti dadakkel mo dito Pangasinan. Yam amumot kada kami Kwa, tata. Agpadang awanan dagiti dadakkel ko. Anya? Ulila ko na demang, tata. Kasta? Uwan, tata. Siguro adamot kakabagyam saan ka day? Uwan, tata. Dada di kagayan. Mabalin nga umawag ka iti may sa kadakwada, kayat ko akasarita maipapankan ka. Kayat ka ngamin amaam mo unay. Iso kayat kumot nga dati kasarita kakabagyam, Dariaw. Tata. Naisarsarong kalaang mat ngamin dito'y lugar may. Awan ngamin ti masapulak at trabaho iji lugar may, tata. Kat diti Pangasinan tinakasapulak iti panggadan. Jakman ammo mang biyanong ngem talaga nga awan ti panagtalagkaw kini Dario. Uray kunana nga ay ayaten na unay ni Arse nga anak ko ngem jakpat-patyan mang biyanong. Nagtultuloy nga raw ti relasyon da. Dario, medyo nabayag mo ton ti relasyon ta saan ka di? Una, nasarok mo na makatawan ti relasyon ta. Awan ka di ti panggap mo amang ikalay sa kanya? Ha? Di mo ngamin pulos na dakdaka mati may papaniti pa nagkalay sa ta. Isa pasensya ka no dinamag ko day taken ka. Di kagdanag. Dumanon tumot lang day ta. Dario.
Kaya't kung himinti agurnong para iti panagkalay sa ta. Sapay ko man ta, di ka maumumay ti relasyon ta. Ni, isaan? Apay ko maamaumak ngay? Maamakak ngamin, taoredan relasyon ta, kat adalat ta dagiti agkursunada ken ka. Agkursunada dalat ta, ah? Awan matlaangan tinamnamaan da, taagnobyo ta. Dario, saan ka pa'y nga agaw-awid? Mangan ka pa'y dito, ibaraw. Ha? Ay sos, nakababain na. Anya anak ka babaen. Nabayagan nga agnubyo kayo iti anak may. Mabain ka pa'y laang. Ipagpabalay mo, baraw. Agyaman at nana. Amo, nasingput kami iti asawa. Basta nasingput ka lakit di ah. Ngam no naluko ka ay sos, nalukluko kami pa'y ah. Ha? Iso asapay ko maatasaan kang aglukluko, baraw. Ni, Santo Apolos. Jak tumaaramid dayta. Dario, kuyogan nakman ni Jaili. Ha? Anya ti aramido mi jay? Adamin kayat ko agatangan. Isa ako yugan nakman. Mabalin? Oo na, day talaga yan. Sige nga Rod, kuyugan ka, RC. Mabit lang ah. Agpakada aklabiit kada tatangkan nanang. Umay ka Dario. Iti dadya abanda ti papananta. Barang no iti pakasapulak iti sapsapula. Hay, no diyak kasapulan, kanayo na makita. Ngam itata kasapulak, awan mutan iti sigo da pakakit kita. Ay, ha? Dario? Ni, ayan na nga tan. Sumanauak na ti amok. Adala ang itilikod ka sumursuro. Ngamawan mo't gayam. Ayan na nga tan. Nagkarumot ng dadya tao. Tinasayaat. Mapanak pa'y dita waiting shed nga si Dagti Police Station. Awagak ni Dario. Ibagak nga urayot dita waiting shed. Pasensya ka lang man, RC. Ada lang amin tinakita kagatangek. Pagaman, tadi ka mat nakita. Kasano, kat di mo mat namin ibaga nga dagatangam. Iso nagdirdiritso akon anag na. Pasensya ka na talaga, RC. Anya pa'y ngay. Umay kalaangan dito'y waiting shed iti si Dagti Police Station. Urayan kan dito'y. Ha? Akwa, si kalangan ti umay dito ayan ko. Anya? Ibagak ti ayan ko, tas si kanti umay dito ayan ko, RC. Urayan kan dito'y. Nagalisto ang naglabas ti tawon, Arsay. Agduan na tawon ti relasyon nyo kon ni Dariaw, saan ka day? Wan, tatang. Apay, awan panggap na amang ikalay sa ken ka. Jakmat kaya't asyak ti mang dagulit ti may papan iti day taabanag tatang. Awan samot tinamnamaam iti dadya taaw. At damot ni Brendo ang napingat nga agdatdaton ken ka. Isulangan ti pakyasawaam. Ala, alangan mo't nga i-break ko ni Dario, tapno aklunak laang ni Brendo. May mayat ni Brendaw, anak kaw. Tamam mo tayo anaimbag. Ammo tayo tinagtaudan na pamilya. Saan nakas ka ni Dariaw? Ni Dario ti ayatek, tatang. Ay, just kiday tangayat. Ibawing mo kit din ti panagayat mo ko ni Brendaw. Mas buto akan kwa na ngam iti dadya Dariaw. Pangaasim Brendo, sardangan na ko na pagdattatunan. Respeto kumamot ka ni Dario anobyo. Saan kayo pa'y matanang kalay sa kan ni Dario? Isadyak nga rod mapukawan ni tinamnama, Arsi. Anya? Agsardangak lang. Nagkalay sa kayon kan ni Dario. Ay, anya mo ton. Di ka makauawat. Awan to tinamnamaam kanyak. Iso sardangan na kon tadi kan sangun Apolos no sumarungkar ka. No saan agapo ko ni tatang, pagan anok kumangay ti sumangukan ka. Insulto iti nobyok ti panang sarsarong karmo kanya.
Brando, mabit man lang. Dario, ada ka matgayam dita. Amo ka naggapo kay ti Balay Darcy. Kasta nga rod. Nobya ko Narcy. Iso asar nga mo na pagdadatunan. Si kamat latin ang ibaga. Nobyang pa lang. Saan mo nga asawa? Isa anawayak nga rod nga agdaton kan kuana no kayat ko. Anya? Di mo ko maurayan na makapungtutak ka. Di mo amuti kabailak nga aramidan no siyak di makaloksaw. Di nakman butbut ngan. Nalipatam sa amat na dayo ka lang dito lugar mi. Isa di ka agin lalaing. Tasaan ka kabutan. Nakaluksaw ni Dario ken ni Brendo gapo ta agdatdaton latta ken ni Arce nga oray amuna nga addan relasyon da iti anak ko. Napigsa nga main ti pakinakam ni Brendo gapo ta marikna na siguro nga iso ti kayat ko apara ken ni Arce nga anak ko. Naglabas nga raw diyal daw kinasarita nak ni Dario. Kay Tatapidong, amok ngor orahin nyo ti panangikalay sa kinarsi. Talaga Kaslawan mo't ngamin ti panggap mo amang ikalay sa ija anak ka. Saan nga ti kasta, tata? Apay nga rugnawan ti gargaraw mo nga Sige, tapno awang ti makong kunayo. Ikalay sak nga rod ti anak yo. Nasayaan. Kung naklakit din no awan at talaga ti panggap mo amang ikalay sa iti anak ka. Panunutak ko man nga dan asawam ijay lugar yaw. Iso adi mo maikalay sa ti anak ka. Awan tata. Awan asawa. No kasta nga raw. Panakna ka masaan na pudlaw ti atap ka. Arce, sakbay nga si kaswan tayo ti may papaniti panagkalay sayo ka ni Dariaw. Agpanunot ka pa iti maminribaw. Sakbay ang makikalay sa kakankwana. Ni tatang mo, saan ang mauawatan? Ide, da kayo ti agganat nga agkalay sa kami ka ni Dario. Itatakayat na kun nga ikalay sa, kasla kayat yumutan nga agbabawi ak. Ti amok ano agsina kayon ka ni Dario, no idugdog ko ti panagkalay sayaw. Anya? Hanggang saan mo't gayat? Kayat na kan nga ikalay sa. Asikasun min ti amin para iti panagkalay sa mi tatang. Awanon ti makalapod iti dayta. Awan ka diti kabagyam nga umay iti panagkalay sayo kan ni Arce, Dariaw. Agwa, tata? Ibagamot ka dagiti kakabagyam ta umay da umatindar Tatang. Ay, mabit laang siya kung timapan mangilukat iti ridaw. Police. At nanawat ming impormasyon nga dalito iti tao asap-sapulin mi. Sino, sir? Ni Dionisio Diaz alias Dario. Aniya? Anya ti kayat asawon da itaw. Dario? Dionisio Diaz, di mo gamden ti lumaban. At the warrant of arrest mi kontrakan ka. Sir? Anya? At nakarbangam nga gulimak, kan agkad-kad asumong bat, katagiti sa lunsuden mi kan ka. Amin nga ibagam, kat mabalin nga ramaten kontrakan ka iti korte. Mabalin mo ti mga ti abogado sakbay nga agsao ka. No di mo kabalan, mabalin da ka nga ipayan iti abogado no kasapulam. Tatang, sarong karak ni Dario di pagbaludan. Anya? Ay saan ka mapmapan iji pagbaludan? Kaya't mong sapay nga ipupok katapno di kan mapmapan iji pagbaludan. Ngam tatang, kasapulan ni Dario timang saranay kan kuana. Anya, Dario? Sarda nga man nga awagan iti Dario da di ataaw. Tatang. Naglawag ngay nalilaw na ka. Sarong karampay lang iji pagbaludan. Ay atat ni Dario, tatang. Ay mo talang! Tatang. Kriminal dayjay. Iso ngay may naglamang diti Pangasinan. Ilamlamangan na tilintag.
Kung naktumot na dati ilamlam mga na, iso adi na kapay maipasya di lugar na. Kanawan pa iti kabagyan na ayam ambo na. Gayam! Ay, nasayat mo tanatiliwan tapnusan nga agtultuloy ti panangal alilaw nakin ka. Di nalakayat nga daywak, iso di na imbagbaga ti pudno a kinatao na tatang. Day tangarod kahit di na imbagbagakin ka, takayat na ti manglokaw. No talagang ay ayatan na ka, nagpudno kumakin ka ah. Tatang, Lipatan mo ni Jonisaw alias Dariaw. Ni Brendo lang ang ti pakikalay saab. manjak tatang. Jak ay ayaton ni Brendo. Ay nako, kan santap no green kay ti kinapudno si Karsay. Awan ti napinta sa masakbayang nga agur-uray no ipilit mo ti makikalay sa kani manlulukaw. Di mo sayangan ti biyag mo iti dadyataw si Karsay. Oray anya pa'y tararamidon ka ni Bagbagayo. Ah, Jak tumakikalay sa ni Brendo. na, Ni Dario ti pakikalay sa Kaiso ti ay ayatek. Oray agkalay sa kamin iti unag ti pagbaludan. anya! Daytoy ti problema may iti asawak mang biyanong. Na in-love ni Arsay nga anak may ken ni Dariaw. Oray amunan a kriminal ta nakapatay iti lugar da ket sigaylat ta saan na nga adaywan ta kanayon iti pagbaludan tapno sarungkaran na mangbiyanong. Kaya't napayan ti makikalaysa ijay unag ti pagbaludan. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidek mangbiyanong. Tapno sardinganan ni Arsay ti kinamaag na. Iwanwan na kuma, to'y pagayam mo, idong iti probinsya ti Pangasinan. Pagayam ko apidong, amwem nga adda nagdumaan iti nagbaytan ti kinapudno kan kapanunutan sigon iti topiko. Adda karbungam amang ipaay iti kapanunutam. Ngem saan mo amanamnama ti sabalay nga umanamong ken ka. Ti paulit-ulit apang magbagam di ta anak mo, wenno ti pananghusgam ken kuana, ket saan ang makatulong tapno umanamong ken ka. Ti tunggal maysa ket adda kabukbukudan na a disposisyon. Ngem no pay kasta, nabilag ti kararag. Ikararag mo asapay lakumata, malawlawagan ti kapanunutan kan riknat anak mo, ket makita na nga dapay ti adayaw anasaysaya at atao, ngem iti nobyo na iti agdama. Ti biag ket kasla suspense movie dayta. Masansan nga adda imot na a sorpresa. Ala, kasta pa'y pagayam ko apidong, kat sapila kumata, na alay ayak mo't sang kabasit, ting kapanagsan sa noong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!